Kiitus Jumalale, et saame olla Jumala sõna juures. Laulsime siin võimsasti halleluujat. Ma ei tea, kui ma täna hakkan seda sõna rääkima, kas siis nii neid halleluujasid tuleb. Ma arvan, et eriti ei tule. Ma hakkan täna rääkima hoiatustest. Ja hoiatused ei ole mitte sugugi meile meeldivad asjad. Ja aga paraku Jumala sõna on tegelikult alguses saadik nagu hoiatusi täis, võiks ütelda, ja esimene inimpaar juba kukkus läbi, et nad ei pannud tähele seda hoiatust, et ärge sööge sellest puust ja kus oli keelatud süüa ja nad ometigi läksid just sinna. Üle selle hoiatuse, üle selle keelu, mida Jumal oli andnud ja nii ta on. Ja me näeme, et Jumal on oma hoiatuste koha pealt on väga täpne, kui ta andis seaduselaega koha pealt väga täpsed juhised kord, et seaduselaegas tohivad kanda leviidid ja siis kui Iisrael seal Taaveti ajal hakkas seda seaduselaegast tagasi tooma, siis esimene kord nad mõtlesid, et teeme nagu ise oskame, teeme ilusa vankri ja teeme suure peo ja küll me selle seaduselaeka ära toome, sest me tahame, et õnnistus on meiega. Aga vaata, seda õnnistust ei saanud tuua nagu oma plaani järgi, sellepärast, et nii kui USA seal seda laegas siis puudutas sellel hetkel, kui need loomad tahtsid seda vankrit ümber ajada, siis juhtus ju see, et USA suri. Ja sellepärast kallid Jumal on väga püha. Need asjad, mida ta on rääkinud, need on ta rääkinud päriselt selleks, et meie nende järgi elaksime ja teeksime. Ja sellepärast olgu nii, et ärme täna ennast ka nagu sulge selle koha pealt. Sellepärast, et need hoiatused ja asjad on meile tegelikult eluks. Need on niivõrd olulised ja tähtsad asjad. Ja sellepärast on pigem tee selline otsus, et kui ka ei meeldi selline jutt, aga ma ikka kuulan. Mina siin iljuti sundisin ennast samamoodi lugema. Noh, ostsime ühe sellise uue aparaadi. Ja nüüd selle ajal on, mina ei tea, neid peenes kirjas asju, no nii tüütult palju neid igasuguseid juhiseid ja hoiatusi ja no osadel aparaatidel on juba nad targemaks saanud, nad teavad, et inimesed neid viitsi lugeda ja siis nad teevad selle pika variandi nendele, kes viitsivad lugeda ja siis nad teevad niisuguse lühikese variandi nendele, kes palju lugeda ei viitsi ja no osadele tehakse üldse piltidega, tead, et noh, et nad ei viitsi lugeda, vist, et no äkki vaatab pilte, et nad noh, püüavad kuidagi nagu seda edasi anda. Aga kallid, me näeme sedasi, et nüüd ütleme, Jumala sõna on ikkagi meie jaoks on ilma piltideta piibel. Ütleme, et nii, kuidas ta algselt oli ikkagi nii, et ega seal pilte ei joonistatud. Vaid seda lihtsalt seda kirjutati ja Jumal usaldas seda, et nagu sellisel moel meie kätte, et meil peab olema nagu sellist kannatlikust ja tahtmist, et me ikkagi loeme sealt välja ja ei pane kõrvale. Ja ma alles iljuti just ma niimoodi olin, ma lugesin, siis hakkad üle ridade lugema, mitte piiblit, ma ei räägi praegu, just neid muid juhiseid, eks. No siis parandad meelt seal juures, ja küll ma hakkan ikka lugema, tead, et ma ikkagi siis loen seda asja, tead, et nad on ju kirjutanud seda ja tead, raske on, sest et see tundub vahest selline, et no nii palju on sellist, no kas nii lihtsalt ja nii tühja, et mida kõike seal siis ei räägita ja sellepärast aga kallid, nüüd ma ütlen sedasi, et noh, see on nii nõrk võrdlus tegelikult Jumala sõna koha pealt. Need, noh, ütleme, need teised aparaatide tegijad, ütleme nii, teate, mille pärast nad neid nii teevad? Nad teevad neid juhiseid enda kaitseks. Noh, nad ütleme, et nad antukse meie kaitseks ka, aga nad rohkem teevad enda kaitseks. Et kui meiega peaks midagi halvasti minema, siis nemad ütleme, me hoiatasime teid hästi, ainult ei viitsinud lugeda. Ja põhimõtteliselt on nende suur niuke eesmärk on niimoodi, et ise puhtalt pääseda. Aga kallid, Jumal on oma sõna andnud meile selleks, et meie puhtalt pääseksime. See ei ole niimoodi, et noh, et Jumal nüüd andis oma sõna, et tema kuidagi puhtalt pääseks. Ei, tema pääseb puhtalt igal juhul. Aga ta on oma sõna andnud meile, et meie võiksime nagu selle järgi elada ja selle järgi teha. Ja sellepärast nii see on. Ma usun sedasi, et noh, paljudel meist on piiblis neid salme, mida me oleme alla kripsutanud. Ja siis on ütles mulle, et me võiksime noh, niimoodi vaadata näiteks oma piibleid ka, et millised salmid on meile seal nagu alla kripsutatud. Kas need on niuksed julgustuse salmid või noh, niuksed ei tea mingid toredad tõotused, mida kindlasti Jumal teeb või on nende hulgas just ka neid hoiatusi, noh, mis on meile väga olulised ja tähtsad. Ja ma usun sedasi, et sealt me natuke see näeme nagu ka ise ennast, et kuidas meie suhtume, sest need, ma usun, et need kripsutused näitavad väga palju tegelikult nagu seda välja, et mida meie tähele paneme, mida me nagu ka tähele just panna tahame. Ja sellepärast kõik on tegelikult head asjad. Julgustused on head, aga hoiatused on samamoodi väga tähtsad, sest need hoiavad ära meid kraavides, need hoiavad ära
auukudest ja lõksudest ja surmast. Jeesus hoiatab ja ütleb sedasi, et viimasel ajal tuleb väga palju eksitust. Ja see on väga tõsine tegelikult hoiatus. Ja ma usun, et see ei seisa meil niivõrd kogu aeg nagu meeles, et seda eksitust on kohe väga palju, et ülekohus läheb väga võimsaks ja need on, ütleme, nii kindlad asjad, millest issand räägib. Ja me peame sellega arvestama, et vaenlane teeb neid surmalõksusid. Ma usun sedasi, et me oleme praegusel ajal kogenud seda, et nüüd on hakanud kuidagi need surmalõksud nagu eriti esile tulema. Me võisime elada võib-olla päris palju aastaid, kes me oleme siin ilmas juba olnud mõnda aega. Ja me ei kogenud kogu aeg, et me ümber nagu mingisugused niisugused surmalõksusid seatakse. Ja need olid kuidagi nagu, ütleme, nagu rohkem on nagu aru saadavad. Praegusel hetkel on läinud olukorrad palju julmemaks ja kavalamaks. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaenlane tahab tegelikult inimesi lõksu meelitada. Ja ta teeb neid oma justutükikestega nagu ikka, kuidas sa iirt muidu lõksu saad. Sa pead sinna midagi panema, mis meelitab. Ja sellepärast need igasugused tühised meelitused, lubadused, need võimalused. Ütleme, praegusel hetkel nagu meid treenitakse. Ma usun, et me oleme olnud võib-olla väga tähelepanelikud siin, ütleme, vahepeal nendele reeglitele, mida siin muudku kehtestati. No need olid sellised huvitavad reeglid, et need käisid kellaaja järgi, et sellest kellast kellani. Ja tead, õnneks veel piiblis sellist ei ole tead, et sellest kellast selle kellani tead. Aga me elasime nende järgi, et mingi kellani midagi võis ja siis sellest kellast enam midagi ei võinud. Ja me lihtsalt pidime neid asju nagu järgima sellel hetkel sellepärast ja trükkisin minagi neid välja ja põhimõtteliselt oli nii, et küll neid muudeti ja üsa keeruline oli võib-olla kõik seda nagu jälgida, mis nagu toimus. Aga põhimõtteliselt mina näen sedas, et kõige rohkem oli selles oli see treening, et saada kuulekaks selle maailma korrale. Aga kallid, meie otsus peab täna olema selline, et me tahame olla kuulekad Jumala korrale. No, see, mis siin iganes korraldatakse praegusel hetkel maailmas, Jumala kord on igal juhul sellest üle. Ja sellepärast on see niimoodi, et nii oli Danielil, oli seal omal ajal oli niimoodi, et need igasugu kiusu seadusi, et Daniel seal palvetab ja otsiti välja põhjuseid, et kuule, et ei tohi palvetada ja kuningad sunniti igasugus juksed seadusi tegema, et kedagi nagu lõksu tõmmata. Ja tõmmatigi Daniel lõksu. Aga kallid, Daniel ei kartnud seda lõksu ka, sest et tema elas Jumala seaduse järgi. Ja Jumal oma seaduste järgi hoidis tema elu seal lõvide koopas ka. Ja sellepärast on niimoodi, et me peame tegema otsuse. Jumal, me tahame tunda sinu seadusi, siis me elame kõik need igasugused erinevad ajad üle. Ja sellepärast julgustan, et ära heiran igasugused hoiatusi ja asju ja ära mine meelituste lõksu. No meil kodus on üks selline kotka raamat ja aegalt, ütleme vahest oleme seda vaatanud ja lastega kooski vaatanud ja selline lugu, kuidas ühte kotkast nagu siis sinna lõksu püütakse ja kotkas on hästi niisugune ettevaatlik ja tähelepanelik ja aga ütleme, et suure pika kannatlikkusega saadi ikkagi kotkas ka lõksu. Et kuidagi tema tähelepanu ajus, et ta kuidagi hakkas seda lõksu usaldama juba ja siis olid ühel hetkel oli ta selles võrgus kinni. Ja sellepärast on see niimoodi, et eks vaenlane püüab samamoodi meid igati nagu kätte saada. Ja sellepärast me ei tohi tegelikult mitte kuidagi ennast üle innata, et meie ei satu nendesse lõksudesse. Me teame, ütleme väga selgelt sellest lugu Peetrusest, kes Jeesus hoiatust heiras. Jeesus ütleb talle, et kuule, et sina salgad mind sellel ööl. Ja Peetrus ei usu seda juttu, sest et talle tundus seda, mis ikka räägid, et ma ju armastan sind ja kõik on nagu korras. Aga Peetrus õppis tegelikult selle asja ära, sest et kui ta oli läbi kukkunud, siis see oli tegelikult väga hea õppetund. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal ei põlga meid siis ka, kui me läbi kukkume. Asi ei ole mitte nagu ei ole selles, vaid ta pigemini tahab, et meie õpiksime ja hakkaksime teda tegelikult väga, väga usaldama. Ja ma lugesin nüüd niimoodi tänaseks ka siin, lugesingi ka näiteks Peetruse kirjadest hoiatusi. Ja ma lugesin selle pilguga, et ma tahtsin näha sedasi, et mida see Peetrus ise siis hoiatama hakkab. Tema sai ju koguduse selliseks esimeseks oluliseks karjaseks ja nüüd on niimoodi, et mille koha pealt tema hoiatab. Ma võtan esimese Peetruse kirja ette niimoodi, kuidas ma olen märkmed teinud. Ma ei hakkagi praegu piiblit rohkem lahti tegema, vaatan oma kaustikus siit. Ta ütleb sedasi, et meie usku proovitakse. Kallid, oled usklik. Sind proovitakse, saad aru, sinu usku proovitakse. Peetrus ütleb väga selgelt, meil on vahest hea meel, et oleme hakanud issandasse uskuma, aga
Peetrus tuletab sedasi meelde, et kõikide meie usku tegelikult proovitakse. See pannakse proovile. Usk on üks selline asi, mille juures toimub asi see. Väga tähtis on, mille juurde ta juhib, ütleb kuulekus. Kuulekuse juurde. Kas see on niivõrd, ütleme meie nagu selline asi, et kui me Jumala suunal mõtleme, et nagu oluline asi on see, et me oleksime kuulekad issandale. Paneme tähele tema ajalt, et tahame selle järgi teha. Aga ometigi see on niivõrd olulisel kohal. Peetrus muidugi oma kirjas ütleb seal esimese kirja ja siis juba 2.1 ütleb sedasi, et me paneksime maha kurjuse, kavaluse, silmakirja, keelepeksu ja kadeduse. Need asjad tuleb maha panna. Kurjus, kavalus, silmakiri, keelepeks ja kadedus. Ja sellepärast on niimoodi, et mõtlen, et ta räägib neid päriselt. Kui keel tahab peksma hakata, siis tuleta meelde, et esimene karjane juba ütles Peetruse näol seda, et maha panna. Kui tuleb kadedus, tuleb meeles pidada seda, et sellega ei tohi sõbrustada. See on väga vastik vaenlane tegelikult meie endi jaoks. Igasugune kurjus ja kavalus ja teesklemine, see kõik on väga halb. Siis ta ütleb seda, et laske ennast ehitada. Et me laseksime ennast ehitada. Lase ennast kujundada. Issand ootab seda, et me oleksime sellised. Siis ta tuletab meelde seda, ta tuletab Jeesust meelde, ütleb seda, et Jeesus on komistuskivi ja pahanduskalju. Kui sa tuled Jumala kotta, siis ma tuletan sulle meelde seda, et Jeesus on seda. Jeesus otsa sa võid käpuli käia. Ja paljud inimesed ei kannata seda Jeesus otsa käpuli käimist, sellepärast nendel tundub seda, et siin peab ainult inglid peavad kandma. Aga Jeesus ütleb, et ei, ta on see komistuskivi, ta on pahanduskalju. Ja sellepärast ka see proov on meie eludes, on, millest me peame põhimõtteliselt läbi minema. Ja sellepärast need on sellised asjad, et siin ei ole mitte mingisugust, varjamist selle koha pealt. Ja siis Peetrus ütleb sedasi, et Issand on nende vastu, kes kurja teevad. Ja vaata, kui tuleb tahtmine kurja teha, siis peab meeles pidama sedasi, et Peetrus hoiatab, ütleb sedasi, et Issand on siis sinu vastu. Sellepärast, et kes kurja teeb, ta on sinu vastu. Sedasi võib täitsa lapsi ka õpetada, sest et ega lastes on samamoodi seda üksteisele haiget või valu teha või kurja teha, siis tuleb ütled sedasi, kuule, et Jeesus on sinu vastu praegu sel hetkel, kui sina seda teed, et ära seda tee. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed, võime sõnast nii asju õppida, siis igasugustele suurelistele juhketele Jumal paneb vastu. Ja sellepärast on see nii, et Jumal hoidku selle uhkuse ja äda eest, mis siin selles maailmas on just ka väga palju uhkuse kaudu. Ja vaenlane saab tegelikult selle kaudu väga, väga palju teha. Üks pastor siin hiljuti just rääkis, ta rääkis selle ühe riigi kohta, kellele kogu aeg praegu üle maailma muudku antakse au ühele riigile. Ta ütles, et see on otsene uks tegelikult teemonitele ja selle riigi hävitamiseks, see on mitte midagi muud. Sa võtad sinu, see on sinu rünnak tegelikult Jumal au peale. Ja sellest mitte kellegil meil ei ole õigus tegelikult au endale kiskuda. Au kuulub Jumalale. Ja sellepärast on see niimoodi, et need asjad, et mõtlen, et me kasvasime, et olid igasugused au parteidele ja igasugustele asjadele, ütleme, seda taheti kuskile mujale teistele väikestele jumalatele anda läbi aegade. Aga kallid, au kuulub Jumalale ja sellepärast me ei tohi selliselt Jumalat tegelikult rünnata. Ja nii, et ja siis on meeldetuletus Peetruse sedasi, et kurat otsib, keda neelata. Ta otsib, keda neelata, ta käib ringi, ta otsib, keda neelata. Ja sellepärast sa pead sellega arvestama. Meie kardame igasugu pisikesi koerakesigi ja vahest ma mäletan, üks mees kunagi tuli, üks hästi pisike koer oli, ma tegin ühes talus, tegin tööd ja siis mees tuleb küsib, nagu võõras mees tuli ovi peal, et küsib, et kas see koer ammustab ka. Ma siis ei ammusta, ma ütlesin, see neelab tervelt. Tead, see ei hakka ammustama üldse. Siis ta sai aru, et väga hullu ei ole. Ta kartis ammustamist, neelamist ta ei kartnud. Ja sellepärast on see nii, et kallid, aga mina ütlen seda, et kurat tahab neelata. Ja kas ta ammustab? Tal nähtavasti need hambaid põle. Ja sellepärast ta nii lobistab alla. Aga sellepärast kallid, aga sellest on tegelikult hoiatatud meid. Hoiatus on laiskuse eest. Hoiatus on viljatuse eest tegelikult. Ka Peetrus oma teise kirja alguses just räägib. Ja teate, Peetrus oli ise tegelikult väga töökas. Ta oli väga töökas. Jeesus valis tegelikult endale väga töökad jüngrid. Need, kes olid kogu tööd teinud ja võrgud olid tühjad ja ütleme, et aga need olid töökad mehed. Ja sellepärast Jeesus võttis need oma jüngriteks just need mehed ka. Ja siis Peetrus tuletab meelde, et ega sa ei ole unustanud pattudest puhastust.
et sa ei ole unustanud pattudes puhastust, vaata sellepärast, et see on üks asi, millega peab olema korras, vaata patt ei kõlba Jumala ees. Ja siis ta hoiatab igasuguste hukutavate eksiõpetuste eest, et on igasugused hukutavad eksiõpetused, need, mis viivad meid valele teele. Siis ta räägib sellest, et Soodom on hoiatuse tähiseks. Ja sellepärast on see, mõtlen sedasi, et kui meil praegu silm on, kõik need igasugused vikerkaare lipud ja värgid, mis on praegusel hetkel nagu selleks Soodoma tähiseks tegelikult tehtud. No meil on see niimoodi, et no me peame kogu aeg nagu meeles pidama, et siin on hoiatuse tähised on üles tõstetud. See maailm ise tõstab tegelikult meie jaoks, sest et nemad ei mõtle sellele Jumala igavesele lepingule, vaid nemad mõtlevad Soodomale. Ja sellepärast on see niimoodi, et meil peab olema hoopis seda silma sellel hetkel, et meid jälle hoiatatakse selle koha pealt. Ja kiitus Jumalale, sest et Jeesus ütles, et need lõpuajad saavad olema nii kui Noa ja Loti päevad ja lihtsalt sellepärast me peame nägema seda, et need mõtteviisid on lükatud nii tugevaks. Oht tagasi pöörduda ja see on väga raske olukord, kui inimene pöördub usust tagasi. See teeb olukorra palju raskemaks, nii kui ütleme, ta ütleb seal nagu koer läheb tagasi oma okse juurde või siga läheb porisse tagasi ja sellepärast on see nii, et hoiatus on selle koha pealt. Ja sellepärast me ei pea kartma pilkamist. Pilkajaid on siin selles maailmas. Ja oht on tegelikult langeda ära sellelt aluselt, mille peale on me tulnud. Ja sellepärast on see niimoodi, et siin on kaks varianti. Mõtlen, et mida ma olen näinud, ütleme, koguduse tööaja jooksul, on neid, kes kisuvad tegelikult teisi selle aluse pealt ära. Ja kisutakse ära neid, ütleme, selliseid noori usklike, kes ei ole veel pika kogemusega ka. Ja neid on igasugu motiive. Mõni ise pahandub ära ja siis nüüd, et ei taha üksinda nagu see pahandun olla, tead, siis pahandad, noh, ütleme nii jutumärkides teise ära, et teed talle selgeks, et kuulet on nii. Aga tegelikult on see kohutav asi tegelikult, sest et noh, Jeesus ütleb sedasi, et kui keegi tegelikult minu ühe pisikes ära pahandab, ta ütleb, et parem oleks juksele, kui pannakse veski kiivi kaela ja merre ära uputatakse. Ja sellepärast ma lihtsalt hoiatan selle koha pealt, et ära sa mõtle, mitte kedagi kogudusest ära ajada. Üks puhamiseline kogudus. Noh, ütleme, siin selles on. Sellepärast, et need on issanda kogudused, mis on, kus on, ma ütlen, et ei ole ühtegi täiuslikku kogudust. Ja sellepärast ära sa seda otsima hakkagi, seda ei ole olemas. Ja sellepärast, ja Jumal tarvitab igasugu, kuidas ütleda, puudulik inimesi ka selles mõttes. Joona oli selline igavane vastupani ja mees võiks ütelda, ei taha minna kuulutama ja ei armastada neid Nineve inimesi ja Jumal ikkagi ütleb, et mine kuuluta. Ja selle kuulutuse peale inimesed said päästetud. Ja sellepärast, et noh, seal parandati meelt, võeti see hoiatus, võeti vastu. Ja sellepärast on see niimoodi, et me peame väga tegelikult jälgima seda, et me ei kisuks kedagi mitte mingisugusel moel Kristuse koguduse juurest ära. Ja kui oled ise kistud, siis tea seda, et halvasti sai tehtud, kui lasid ära kiskuda, siis tule tagasi, sellepärast, et siin ei ole mitte mingisugust tegelikult muud lugu vaja teha, sellepärast, et paremat ei ole, kui Kristuse juures olla. Nii et need on nüüd sellised Peetruse kirja, sellised mõned hoiatused ja asjad, mida ma praegu püüdsin sulle siin ütelda. Nii et hoiatused on väga olulised asjad. Efesuse kirjas, ma lasen korraks Efesuse kirja mõtted ka, seal on sõjavarustus. Ja see on Pauluse poolt jutt väga selgelt, et seda meil vaja. Ei tohi kiivrit peast ära võtta. Ja sellepärast on mõtlen, et kes on praegu seal Ukraina sõjas, parem on, kui kiivrit peast ära ei võtta. Sellepärast, et vaata, seal kuulid päris lendavad, seal ei ole nalja. Seal on päris, noh, ütleme, mürsukillud lendavad. Sul on ikka hea, kui sul on see kuulivest on seljas ja noh, ütleme, et sul on, et sa oled kõikiti nagu kaitstud. Ja sellepärast see varustus on tegelikult väga tähtis. Selle juures Paulus tuletab meelde, ütleb, et pühavaimu juhtimises pead olema, pead palves olema. Ei tohi käest ära visata kilpi ja ei tohi käest ära visata mõõka. Mitte midagi tegelikult neid ei tohi ära visata. Ja sest, et me vajame neid asju praegusel hetkel. Ja meil peavad olema jalatsid jalas ja ma ei tea, mul jäid uurimata, et millised need Rooma sõduri need jalanud olid, aga sest, et vaata, see kurat tahab meil sinna kanda ka salvata. Ja sellepärast on see nii, et nii kui sa lähed, ütleme, metsa seenele või marjule vahest, sa mõtled ju oma jalgade peale paremini, et sa mõtled, et äkki on uska metsas, et ma ei taha, et ta see salvab. Ja sa varustad ennast. Ja kurat on see, kes tahab tegelikult kanda salvata. Ja see on antudki talle nagu üks niukene koht, et meie võime purustada tema pead, aga tema tuleb ikkagi meid ka kiusama. Ja sellepärast kallid nii see on, et selle kõige kõrgema täiusliku kaitse all me saame elada, kui me arvestame nende reeglitega. Me tahetakse segadusse, mina ütlen sedasi, et see on üks niuke tore ütlemine, et Jumal armastab meid ilma tingimusteta. Aga mis praegusel hetkel, mida ma rääkinud olen siin?
kas ei ole tingimusi, siis on tingimus tingimuse otsa. Nii et kui ei kuule ja kui ei pane tähele ja see on sellepärast on see niimoodi, et see on üks segadusse ajav asja ilma tingimust, et armastus on mingisugune. Ei ole, vaid see on tegelikult väga konkreetne asi, kuidas Jumal meile lähenenud on. Ja sellepärast on nii, et me peame tegelikult arvestama nende Jumala tingimustega. Meie ei saa neid tingimusi teha. Sest et vaata, ma tulen Mattiuse evangeeliumi juurde ka. Seal on öeldud, et vaata, ei tohi sõna kuidagi teiseks muuta. Aga läbi aegad on see kiusatus, et püütakse seda issanda sõna kuidagi väänata. Et ta on ütelnud küll nii, aga me mõtleme nii. Aga võtta niimoodi nendele asjadele tegelikult läheneda ei saa. Ja sellepärast täna lihtsalt võtame sellise otsuse, et meil on hea issand, kes hoiatab meid ja ta ei hoiata meid lihtsalt oma reeglite järgi ainult. Vaid ta hoiatab meid ka nendest asjadest, mida vaenlane on tegemas. Ta tegelikult avab meile neid asju, mis on nagu juhtumas. Ütleme, et ma lõin täna, enne siia tulekut lõin korraks sisse, et kuulet, kas ma olen hoiatustest rääkinud ja nähtavasti olen mingil kolmel korral rääkinud, kas 2013 ja 18 ja 21 ja need 22 aastal, kus jälle nagu see sama teema. Ei, see on väga selgelt mul täna sõnum Jumala käest sellise kahtlust. Aga ma kuulasin 2013 ühte jutluse algust. Ja seal oli üks selline jutt, et pastor Aleksei koos oma abikaasa Olgaga, nad olid Kiievis. Ja nendel oli teatud aeg, jäi niimoodi, et lennuki veel ei lähe ja nad käisid ringi mööda Kiievit ja sõitsid seal marsruuttaksoga ja ütleme nendel aegadel, kuna siis see kunagi see lugu oli. Ja ütles, et ja siis Olga, siis abikaasa Alekseil, saab väga konkreetse käsu, kui ta istub seal selles, mikrobussis, et pane oma kott üle õla kohe niimoodi risti kaela ja pane see. Aga ta istus niisama ja nad lahkusid seal bussist ja jätsid selle koti sinna maha kõige rahade ja lennupiletitega ja nad said küll selle kätte. Ütleme, et asi lõppes nagu hästi ja siis keegi seal kõrvalt ütleb, et sun näed, et me teeme Jumal riigi tööd ja kuidas kurat tahab rünnata ja tahtis, et nüüd me niimoodi teha. Olga ütles selle peale, et see ise kurat tahtnud midagi siin rünnata, et mina ei olnud kuulekas. Mulle öeldi, et pane kott kaela ja mina ei pannud seda kotti kaela. Et mul oli hoiataja ammu olemas ja mina ei olnud kuulekas. Ja sellepärast oli see lugu tegelikult, et kallid, meil on hea Jumal, kes avab meile tegelikult neid asju. Ta hoiatab meid unenägudes ja asjades ja nii palju variante, kuidas sa tuleb, vahest teise inimese kaudu ja mis iganes. Ja sellepärast, need igasugused teeravid ja ebajumalad, millest Piibel ka kirjutab ja räägib, vaata, need ei hoiatanud Jaakob, tähendab seda Laabanit, vabandust, et ära varastatakse ja nagu üldse nagu ka nendest Jaakobi tegudest ei räägitud. Jaakobil olid unenäod, tema pidi seda karja seal paljundama, kõik viisid olid antud ja aga me näeme sedasi, et nende ebajumalate teenimine tegelikult on igasugune tühin asi küll. Ja sellepärast, ja need võivad muidugi sulle valetada ka seal, need kurjad vaimud, nagu nad teevad seda, aga kiitus Jumalale, et meie võime tegelikult näed täna usaldada seda, et meil on Jumal, kes paljastab vaenlase tegusid ja kes räägib ka omi asju. Nagu sõna ütleb, et ta Jumal ei tee mitte midagi ilmutamata oma nõu oma sulastitele ja profetitele. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et need asjad on tegelikult nii kindlad. Teeme nii, nüüd loeme Jumala sõna Mattiuse evangeeliumist. Ja see Mattiuse evangeeliumi lugemine on minul sama moodi, et mina loen, mida ma olen ümber kirjutanud. See on kõige parem moodus, mina ei tea, mulle meeldib niimoodi, et kui loen, siis ma ka kirjutan. See tegelikult aitab väga palju nagu seda meelde jätta. Mattiuse evangeeliumi 3. peatüki 10. salmis on Risti Johannese poolt üks tõsine hoiatus. Kui vilja ei kanna, siis on üks lugu, kirves on juba puu juure küljes. Kui vilja ei kanna, on kirves puu juure küljes. Ja see on väga tõsine hoiatus. Jumal ootab meie käest vilja. Jumal ootab, ta ei mõtle mitte ühtegi inimest oma riigis, et meie võime olla need niisama mingisugused viljatud. Ei, iga oks peab tegelikult vilja kandma. Mis vilja ei kanna, lõigatakse ära, eks? Et sellepärast on see niimoodi, et aga me ei võta seda tegelikult nii tõsiselt sedasi, et aga kallid, see on Jumala selline tegelikult tõsine ootus. Rist Johannes hoiatab ette edasi, et ütles, et nisud kogutakse aita, aga nad põletatakse ära. Ja sellepärast kallid nii see on, et ega meie vahest nagu näeme seda, et siin elus sünnib igasugu asju ja meile nagu
meil on niisugune tunne, et nagu headele inimestele sünnib igasugu pahasid lugusid ja sest me kõike nagu ei tea. Aga Jumal teab tegelikult kõike ja sellepärast on see niimoodi, et tema teab täpselt meie motiive, meie villakused asju, meie tegusid, kõike neid lugusid. Ma siin kuulasin ühte Ameerika selavat sellist, no, mis ta on siis, Gruusia mees, ma arvan, jah? Need sviilid on sealt, eks? Aga üks Josif, ütleme, kes seda enda lugu rääkis, ta ütles, et ta oli teismeline poiss. Kui ta oli löönud ühele poisile näkku, lihtsalt, noh, ütleme, et oli kaklused pannud ja paugu näkku ära. 25 aastat hiljem, noh, ta elab Ameerikas juba ja ta sõidab oma autoga ja tal kukkus midagi põrandale, autopõrandale. Noh, seal on mitmerealised teed, sõidavad kiiresti, eks. Ta hakkas upitama sealt põrandalt seda asja ülesse, sellel hetkel ta rooli jõmsatas, natuke see läks teisele autole lähemale, kes tas parasjagu oli mööda sõitmas ja tema võttis maast, aga see, kes mööda sõitis, mõtles, et see niisama tahtis teda nagu ehmatada natuke oma rooli tõmbamisega. Ja nüüd oli nii, tuli punane tuli, no see teine mees, keda siis nagu tema justkui ehmatas, tuli oma autost välja, tuleb koputab talle auto akna peale ja noh, tema lasi paha ehmamat akna maha alla ja siis on niimoodi, see pani kohe paugu näkku talle, lihtsalt kõik. No politsei oli seal üle tee. See nägi ära, et mis seal toimus, tuli võttis selle lööja kinni ja noh, ütleme, et ütles, et kuule, et tuled kohtusse tunnistajaks, kui on nüüd vaja ja et noh, ma nägin, mis siin praegusel hetkel toimus ja punane lärakas on su põse peal ja noh, see on seda. Aga teate, mis edasi juhtus? Püha Vain tuletas talle meelt, ütles, et kuule, tead, see oli sulle selle eest, mis sa 25 aastat tagasi tegid. See oli veel klaarimata asi. See oli klaarimata asi ja sellepärast, kalli, ma täna ütlen ühte asja. Ma ütlen ühte asja, pange nüüd tähele sedasi. Seda asja, mida Issand mulle andis märku, ütles edasi. Me tahame teha sellel suvel inkauterit veel sellel augustikuus. Meile parandust on vaja. Muidu saad vastu nägu. Muidu sa saad nende asjade eest. Sellepärast, et vaata, Jumal asjadega nalja ei tee. Kui asjad ei ole klaaritud, vastu nägu sa saad. No ütleme täna piltlikult, et vaata need asjad, mis on jäänud ripakile, kui sakkus parandab meelt, siis on see niimoodi, et ta läks maksma ja korda tegema asju. See ei ole mingisugune tühi õpetus, et meie saime armu olla ära ja vahet ei ole, mis me tegime. Ei tead, kus saab asju korraldada, tuleb korraldada. Tuleb korraldada oma laste ja oma lastelaste pärast, et need needused ja asjad ei läheks edasi. Ja sellepärast kallid, meie maad saab ainult päästa, ma ütlen, et üks asi, kui me ei terve maa parandaks meelt. See encounter ei ole mitte midagi muud, see on üks meele parandamine. Kammid oma elu igas etapis tegelikult läbi. Ja sellepärast kallin, ma ütlen, et see on praegusel hetkel hoiatus. Tõnis Mägi hoiatas 20. augustil möödunud aastal. 15. veebruar hoiatati Oleviste kirikus meid. Ma ei tea, palju kordi veel Jumal meid hoiatada võtab. Tänasel õhtul hoiatab ka. Sellepärast ütles, et ei, siin nalja ei ole. Kallid, vaata, me vahest niimoodi mõtleme, et meist ei sõltu mitte midagi. Sõltub küll, otsitakse 10 õiget. No meid on natuke rohkem kui 10. Aga kes me võime siis ütelda, et me õiged oleme? Jumal ütleb selle, et kas me oleme õiged. Sest et noh, me Kristuses muudkui oleme kõik õiged, eks? Teeme sedasi. Aga kallid, Jumal otsib, ta otsis Iisraelis, ütles, et ma ei leia ainustki, kes teeb õigust. Ega see lihtsalt, et meie seda ütleme, et meil on seda selgeks tehtud, et Kristus tegi risti peal meid kõik õigeks ära. Tegi küll, jah, selles mõttes teoreetiliselt on see võimalik, aga kas me oleme teinud omad sammud need, et me oleme meelt parandanud, et me oleme pannud need asjad maha, millest me täna need siin lugesime ja rääkisime. Ja sellepärast nii see on kallid. Ja sellepärast on see nii, et meie peame tegelikult võtma selle vastu. Teate, nüüd üks asi, see ei ole otseselt hoiatus, aga see on eeskuju, millest ma täna nüüd ütlen järgmiselt ka Jeesuse koha pealt. Kui Jeesus on kõrbekiusatustes, ma ei hakka neid rääkima, me olen palju kordi rääkinud kõiki neid lugused läbi. Üks asi, mida Jeesus seal väga otseselt viimase kiusatuse juures teeb, ütleb, mine minema saatan. Ta ütleb, mine minema saatan. Võtta, see on meie asi ütelda ka. Mine minema saatan. Meie kummardame Jumalat. Ja kallid, võtta, ja siis me näeme sedasi, et kui me näeme, et kui Jeesus hakkab mida tegema, ta hakkab õpetama, ta hakkab jutlustama ja siis ta hakkab tervendama. Meie tahaksime niimoodi, et põhimõtteliselt me inimesed tulevad, no me tahame terveks saada kõik. No ei saa terveks, õpetamata oled. Sul ei ole tegelikult seda käes. Jumala sõna on see tegelikult, mis tervendab. Sest et me sageli lihtsalt mõtleme seda, et me lihtsalt, et ega see, vaata, usu läbi tervenemine käib selliselt, et meil peab tulema usk. Mitte sedas, et mingi keegi teine seda sinu eest ainult teeb. Ja sellepärast on niimoodi, et
sõna enne tervenemist, sellest aru saamine, see peab olema enne meie eludes. Ja vaata, see näitab nüüd sedasi. Vaata, kes me tuleme sõna juurde, kes me viitsime seda lugeda, kes me viitsime jutlusi kuulata, kes me viitsime piibli koolis käia, noh, kes me lihtsalt võtame sedasi. Tead, see on juba hea eeldus selle koha pealt, et me oleme selle asja jaoks valmis, sest kallid, alguses on sõna. Kõik asjad tekivad niimoodi. Ei teki vaimulikus elus ka mitte mingisugused asjad nagu teisel moel. Õndsad on need vaimust vaesed, kes vajavad tegelikult issandat. Pastor Šapovalovil on väga hea jutlus, möödunud pühapäeva jutlus. Kallid, teate, mis praegusel ajal ma ütlen? Tead, Jumal räägib nii häid jutlusi. Uued ilmutused on, noh, ütleme, et ma ei tea, mina kuulen ja naudin ja mõtlen kõik, et Jumal, kuidas sa räägid, see ohvrite jutlus, mida ta räägib. Väga, väga võimas asi. Ja sellepärast on see niimoodi, et kui sul praegu on lihtsalt nagu kõrva, sest me elame selles ajas, kus valgus läheb suuremaks, kus ilmutused lähevad suuremaks ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja sellepärast on see niimoodi, et ja ära hakka niimoodi käituma, et mina ei vaja, et ma olen juba nii palju ustlik olnud, kallid. See on niimoodi, et see vajadus läheb aina tegelikult suuremaks. Sest et kui issand hakkab ilmutama, siis kellel on nälga Janusele õiguse järgi, vaata neid rahuldatakse. Ja meie päralt on taeva riik, kes me siis vaimusvaesed oleme, kes me alati tegelikult issand käest ootame. Ja no mis siis, et meid kiusatakse? Teate, lääkeid tallatakse, kes ei ole soolaseid. Soolaseid kiusatakse, ütle Jumala sõna. Ma lihtsalt hoiatan neid asju, mis toimub. Ja nüüd tunne ise ära, kas sa oled tallatav või oled kiusatav. Tallatav on selline, et keegi sust midagi ei pea. Kiusamine on sellisel puhul, kui sa midagi oled ja sinust tahetakse jagu saada ja eriti ei saada nii kui nii. Tallatu oled sa selline, et rämsi algade all vajat ei ole. Nii kui nii astume sulle peale, sinus ei ole mitte kui midagi, sest kui sust seda soolasust ei ole. Ja sest lihtsalt on rääkinud kõik need variantid tegelikult, et mis meiga võib siin juhtuda. Ja siis on väga, väga tõsine hoiatus on just, millest juba täna viitasin ka. Au ei tohi endale võtta, mitte kuskil. Au kuulub Jumalale. Kui teeme midagi head, siis on see põhimõtteliselt niimoodi, et isa saaks au seal taevas. Ja sõna ei tohi tühistada ega väänata. Mattuse 5.19 Jeesus hoiatab. Ja sellepärast on, ja me ei tohi teisi ka sõnaga tappa. Teate, sõjad algavad sõnaga. Seda viha külvatakse nii kaua. Mul on mure Eesti rahva pärast. Me külvame oma naabri kohta viha ja viha. Sest tuleb sõda. Mitte midagi muud ei tule. Kui me külvaksime armastust oma naabrite koha pealt, meil sõda ei tuleks. Siis me mitte kellegi käsi ei tõuse. Aga kui me oleme oma, ütleme, lapsed ja lapselapsed ajanud üdini vihaseks, no mis siis tulla on? Siis midakse kaklema. Ja sellepärast kallid, see tuleb sõnadest. Ja sellepärast, et sõjad algavad sealt. Seal ei ole palju vaja. Kuidas juutide vastu seal olid? Ja lihtsalt keegi üüdis kunagi seal Prantsusmaal ühe sõna. Ja milline vaen läks lahti tegelikult, eks? Ja sellepärast on kallid, on vaja... Ja lihtsalt neid valesid sõnu, mida hakatakse nagu rääkima ja need asjad tegelikult toovad. Keegi ütleb seda, et ainult aar ja tõug on õige ja teised ei ole. Tehakse selgeks, inimesed hakkavad selle järgi elama. Ja või siis tõstetakse üles seda rahvuslikku viha. Ma ütlen seda, see kallid. Taevas on kõik rahvad. See vend Josif ütles niimoodi, kui sa ühte rahvast vihkad, siis sind taevas ei ole. Sest sind taevas ei ole sellepärast, et taevas on kõik rahvad. Ja sellepärast on niimoodi, sa ei saa mitte ühtegi rahvast. Igast keelest ja suguarust on inimesed. Ja kui Jumal näeb, et sina ühte vihkad, siis sina sinna ei kõlba. Sellepärast, et sa ei tule ju sinna armastama. Siis on sinul taevas mingisugused siukesed inimesed, kes seal olema ei pea. Sest et Jumal võtab taevasse kõik inimesed. Ja sellepärast ma täna hoiatan selle koha pealt. Meil ei ole mitte mingisugust õigust. Ja sellepärast on see niimoodi, et seda... Köetakse ja köetakse ja köetakse. Ma ise mõtlesin sedasi, et mu noh, isa just rääkis sedasi, et kui olid, noh, ütleme, vene sõdurid olid Hiiumaal, et noh, ma räägin täna mõne niukese loo. Mu isa armastas venelasi, õppis vene keelt, sest et tal öeldi sedasi, et kuule, et sul võib, noh, et elu lõpus seda vene keelt vajad tarvis minna, ta mõtles, et Siberisse saadetakse. Ja ta ei mõelnud selle koha pealt ka pahasti. No kui saadetakse, no siis peab seal ka ära käima, no vahet ei ole ju, kus oma elu siis veedadeks. Ütles, et aga mis seal Hiiumaal sündisid teatud asjad? Ütles, et no et vene sõdur tuli, lõikas õunapuu, no mis oli pandud kahe tokivasele kasvama uus noor õunapuu ja lihtsalt, et ta püsti püsiks. Aga tema lõikas selle endal obuse pitsaks. No et see tea sirge obust lüüa sellega, no võtab selle ära. No ei ole kõige targem tegu. Või kadusid, ütleme, jalanõud ukse tagant ära või noh, ütleme, niuksed asju oli. Ja ta oli ise 12-aastase poidina, oli seal kuulirahajal, kui teda tulistatakse. Vene sõdur laseb üle põllu, karjub seal vene keeles. Aga ta armastas venelasi.
ta pani minu südamesse selle armastuse. Täiega pani tegelikult selle armastuse. Mitte mingisugust, me karvavõrdki ei tajunud seda tegelikult, et seda kuskilt otsast oleks olemas. Ja sellepärast kallid nii see on, et meil võib olla. Vanaisa nõutakse tema käest, et ma ei tea, mitu kapsa tünni mul lähevad juba segi, kui palju ta pidi tegema. Tuli vene ohvetsel samamoodi seal Iumal, ta oli noh puude mees. Ja näitab seda, et sõjaväel on kapsa tünni vaja. Alguses nad ei saa aru, üks tõlk oli seal, et Aleksile hakkas tõlkima seda. Kõik on Eesti, kõik on Eesti. Pärast ütles, et Aleksi nüüd on sitasti, sest võeti revolver välja. Sellepärast, et rohkem tõlkida ei osanud, sest pandi revolver nina alla. Hiljem tuli välja seda, et on vaja teatud arv tünnisid, kus mees saab seista käed laiali sees ja mehe kõrgused tünnid. Niuksed tünni on vaja, teatud arv. No ta tegi mu vanaisa need tünnid ära sellele vene sõjaväele sellisel hetkel. Aga kallid, see ei röövi mitte sugugi tegelikult armastust ära. Ja sellepärast ma ütlen seda, et taevas on kõik rahvad. Ja sellepärast on see niimoodi, et ära ennast sealt välja arva. Sellepärast, et vaata, kui me ei andesta, siis me läheme äärmisemasse pimedusse. Ütleb, Mattiuse 18 räägib sellest asjast. Et vaata, siis on me koht seal, kui sa ei anna andeks mingisugust väikest võlga, et sul on mingisugune kogemus kellest, et midagi sul oli, noh, ütleme, et mis sulle ei meeldinud. Ja ütleme, et sellepärast kallim, ma ütlen, et need peavad täielikult kaduma. Kallid, kui me oleme Jumala rahvas, siis me peame olema Jumala moodi. Sest Jumal armastab kõik inimesi. Ta ei tee vahet inimeste vahel. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et me võime täna olla Jumala kohas. See on tõsine tegelikult hoiatus. Ma näen seda, et seda rahvuslikku vihkamist on palju tegelikult meie maal. Ja see on täiesti vale asi. See ei ole mitte mingil moel tegelikult ei ole see õigustatud. Ja sellepärast on kallid, sest et Jumal on selle elu siin selles maailmas niimoodi loonud. Meil on pretensioonid ju siis tegelikult temale. Ja me seda absoluutselt ei tohi lubada. Nii et kiitus Jumalale, et Jumal täna meid hoiatab. Jeesus õpetab, ütleb sedasi, et me peame olema oma vaenlasele järelandlikud. Mattiuse 5:25, et me vangi ei satuks. Meil peab olema tarkust, et kuidas vaenlastega rääkida. Kui Taavet oli ühte linna piiramas, ma ei hakka seda lahti tegema. Seal, noh, ütleme, et seal oli selline lugu, et ühte meest aeti taga, kes, noh, ütleme, mässas tema vastu. Ja siis oli niimoodi, seal üks tark naine ütles seal linnas, kuule, me ära valluta praegusel hetkel need joabid ja värgid, kõik seal olid juba linna vallutamas ja müüre maha kiskumas. Ärge tehke seda, me anname selle mehe välja. No nad andsidki välja, no ütleme raskel viisil, aga nad andsid välja. Ja sellepärast, ja see sõda lõppes ära. Ja sellepärast on see niimoodi, et vaenlasega saab tegelikult asju ajada. See on tegelikult täiesti võimalik ja sellepärast on see niimoodi, et siis peab olema tegelikult seda tarkust, mis tuleb ülevalt. Jumala sõna, nüüd ütleme, et järgmised hoiatused asjad ei tohi abielu rikkuda. Ei tohi abielu rikkuda, kallid. Jumala sõna ei ole mitte alguses saadik, aga mitte kunagi ei ole seda muutnud. Ei tohi valetada. Need on nii, noh, ütleme, elementaarsed asjad, aga kallid, karistused tulevad tegelikult patu pärast. Mitte millegi muu asja pärast siin selles maailmas. Ja siin on hoiatus veel kord, et me ei teeks oma aitegusid inimeste eest. Andestusest on juttu. Ja siis on hoiatus sedasi, et me, noh, ütleme, ei toetuks sellele varandusele, mis on siin selles maailmas, mida koie rooste rikub. Me näeme sedasi, kuidas on praegusel hetkel kõigi varanduste kallal see koie rooste eriti kiiresti olemas. See on nii kiiresti tegelikult praegusel hetkel on olemas, sellepärast, et selle maailma vürst on pannud selle nagu eriliselt praegusel hetkel tööle. Aga Jeesus ütleb, et ärge olge mures nagu selle asja pärast. Kui teie varandus on üleval taevas, siis on tegelikult niimoodi, et vahet ei ole, ta annistab meid kogu aeg siin selles maailmas kõige selle keskel. Ja hoiatus on selle eest, et me pimedusse ei jääks. Hoiatus on selle eest, et me ei muretseks asjade pärast. No väga raske on vahest niimoodi, et noh, et ei muretse, et ole nii kui linnukene või lillekene. See tundub nagu selline, noh, liiga kerglane see elu. Aga kallid issand õpetab seda sellepärast, et vaata, see on tegelikult meile suureks õnnistuseks. Siin ei ole mitte mingisugust eksitust. On öeldud seda, et me ei mõistaks kohut ja et me hoiduksime vale prohvetite eest. No ütleme, et kõik need asjad on niivõrd noh, olulised tegelikult, et me annaksime need asjad Jumala kohtusse. Praegusel hetkel, et me ju mõistame kohut nende maailma sündmuste üle, et kes on õige, kes on vale. Kallid, jätame need Jumala kätte, tema sealt ülevalt näeb palju paremini need asju ja ta teeb nii väga õiglaselt. Ja sellepärast on nii, et kiitus Jumalale, et kuidas Jumal meid vabastab paljudest nendest asjadest, muidu mis me endale võtame.
Me ei tohi liivale ehitada ja sest et paduvihmad ja vetevood tulevad. Me oleme tänulikud, need täna olen ka siin juba tänanud, et need suured veed ei ole meid uhtunud niimoodi, et meil oleksid teed ja tänavad läinud ja põllud ära uhutud ja autod katki. Vaid kiitus Jumalale, et Jumal on meid hoidnud. Aga Issand ütleb seda, et need tulevad. Ja sellepärast on see nii, et ja nii kui Hiobi raamatust oleme õppinud, on variantid, kuidas me saame tegelikult seda kaitset ja varju ka, kui me oskame seda saada. Ja Issand hoiatab ühe asja eest on ka nõdra usu eest. Ja meie lohutame ennast sellega, no kui sul oleks sinepivakene usku. Tead, et meil on see nüüdke kallis salm, et no juhu, mul see sinepivakene ikka on. Et no siis ma osan juba mägesed paigaldada. Aga kuule kahtlan on, et sul see sinepivakene on. No kus need mäed paigutatud siis on? Eks? Et no, et ja Jeesus ütleb, et kuule, et no, ärge nalja tehke, et usku on tegelikult vaja. Ja päriselt on, tugevasti on seda vaja. Et sest, et vaata, muidu te jääte tegelikult nendes tormides väga ohtliku olukorda. Ja siis on niimoodi, et vaata, nendes tormides tuleb välja, kuidas on see lugu. Hoiatus on see, et me seda, mida Jumal on tegemas, et me seda uut ja vana nagu segi ja kokku ei paneks. Sest, et eks siin selles maailmas on niimoodi, et Jumal teeb aina tegelikult uut tööd. Jeesus hoiatab, ütleb seda, et kui sa valad selle uue veini vanasse lähkrisse, siis lähevad need mõlemad raisku. Mõlemad raisku. Ja siin ma ütlen seda, et kes on nendes kuskil vanemates kirikutes inimesed, ei ole mõtet need kangutada. Las nad olla seal, peas, et nad raisku ei lähe. Ja sellepärast, et need lähkrid olgu seal, las nad laulavad, mõtlevad, õpivad nii, kuidas nemad õpivad. Meil ei ole mõtet minna sinna päästma. Maailmas on neid päästmata inimesi küll ja küll. Ja sellepärast on see nii, et muidu lähevad mõlemad raisku. Ja sellepärast on see nii, et Jumal antku meile tõrkust, et me ei oleks nagu niimoodi, et ja vaata, ja meie ei pea tegelikult käima seda, kuidas ütelda, seda veini kallamas igal pool, kuhu seda kallata vaja ei ole. Sellepärast, et vaata, ega igal pool seda vastu ei võeta. On kohad, kus ollakse jänus, kus võetakse vastu, aga teises kohas ei ole mõtet sellega tegelda. Ja sellepärast meil peab olema tarkust. Jeesus ajas ära, kui Jairuse tütart äratati, keda ta ära ajas. Ta ajas ära ühed huvitavad inimesed, kes muudkui nutsid. Aga kui Jeesus ütles, et ma lähen seda tüdrukud äratama, siis nad naersid. Need on sellised vahvad. Nemad võisid nutta ja naerda korraga. Nad nutame ja siis juba naerame teadeks. Aga Jeesus ütles, et te ei kõlba siia praegusel hetkel. Niisugused uskmatud. Lähte eemale siit praegu. Te olete täiesti valesti mõistjad uskmatud ja eemale. Ta võttis ainult oma kolm jüngrit ja seal vanemad ja läks sinna ja äratas selle tüdrukese üles. Ja sellepärast kallid. Ja sellepärast on see nii, et vaata, on väga tähtis, et me oskaksime, kus on tarvis vaja vaikida. Jeesus õpetab sedasi neid, kuidas seal pimedaid tervendab, et ärge tehke kuulsaks. Ma olen rääkinud praegusel ajal sedasi, et me elame praegu sellel ajas, kus me ei pea kõik enam reklaamima. Me ei pea kõike reklaamima. Sellepärast on see niimoodi, et las püha vaim reklaamib praegusel hetkel rohkem kui meie ise, sest et ei pea rääkima praegu kõikides asjadest. Sest et vaata, lihtsam on vahest, ütleme, käia koos ja kui olid igasugused piirangute ja kõik ajad. Ütleme, et osad said sellepärast, kelle asjad olid sellised, et nad said koos käia. Mõned käisid kogu aeg koos, sellepärast, et need ei olnud reklaamitud kohad. Need ei olnud sellisel moel kohad. Ja sellepärast see oli õnnistuseks ja kasuks. Ma mäletan, üks mees kord Tallinnus ütles sedasi, ma otsisin sellel ajal kohta, kus saaks käia. Et internetis on hea, aga ma ei taha leppida sellega, et ma pean internetist võtma. Ma tahan niisugust kohta, kus ma lähen ja ma olen teiste inimestega koos. Et mind ei rahulda see asi sedasi, et ma olen internetis ainult vaatan seda asja. Ja sellepärast, aga seda sai, kui seda osati targalt teha. Nii nagu Jeesus oma viimast paasasöömaega teeb seal ülemises toas. Kõik konspiratsioon oli olemas, kuidas minna, kuidas koguneti ja kuidas asi kõik toimus. Ja sellepärast nii see on kallid. Issand hoiatab ühte asja sedasi, et lõikust on palju, aga töötegijad on vähe. Ja see on tõsine hoiatus. Ja sellepärast on niimoodi, et põhimõtteliselt on nii, et Jumala riigis on tegelikult tööd. See on täitsa selge, et on Jumala riigis tööd. Aga võtta, see on, Jumala riigi töö on selline, et kui me oleme nagu valmis tegema, ma usun sedasi, et kui me küsime, mis on tegest, mida teha, küll ta ütleb seda, et mida on teha ja kuidas teha. Ja vaata, ja siis need asjad sobivad tegelikult kokku. Ja sellepärast, kallid, ärme kisume üksteise käest tööd, ärme ole teiste peale kadeda, vaid et ma usun seda, et Issand tal on iga ühe jaoks meile piisavalt hea lõik, kus ta tahab, et meie vilja näha. Issand ütleb, kui ta läkitab jüngrid välja, kuhu? Mida tuleb kuulutada? Ta ütleb, et tervendage, äratage, puhastage need pidalid õbised, ajage välja kurja vaime. Ütleb, et raha pärast ärge muretsege. Riietus olgu ka lihtne. Otsige neid väärikaid paikasid, kuhu te lähete.
ja siis ütleb seda , aga ma saadan teid , ütleb , et ma saadan teid nagu lambaid huntide keskele . ja te tulete sealt tervelt tagasi . no saada lambad hundikarja . no aga Jeesus teeb seda . ja sellepärast ma ütlen sedasi , et vaata , see meie tunne sageli on selline siin selles maailmas , et oled lambana , oled seal hundikarja keskel , aga põhimõtteliselt on see niimoodi , sa tuled sealt tervelt läbi . ja sa võid olla seal üksinda , sa võid olla vahest sadade meeste hulgas sedasi , et sa oled üksinda see usklik , aga issand on tegelikult siin kaitsmas ja sellepärast nii ta on . issand hoiatab tegelikult , et inimeste eest , jah , tõesti on neid inimesi , kes tahaksid võib-olla kohtu anda ja aga püha vaim aitab rääkida . teate , kelle eest issand väga veel hoiatab ka , ta hoiatab lähedaste viha eest . Need just on vahest , need kodakondsetega on raske  ja sellepärast , aga mõtlen , et tänu Jumalale , et ta on seda hoiatanud , sest me oleks segaduses . miks on vahest lähedastega kõige raskem ? no sellepärast , et issand teadis sedasi , sest et austust on kõige vähem . Teisi niisuguseid võõraid on lihtsam nagu austada ja niimoodi ei austatud Jeesust ju ka . ja seal oma kodukohas ja suhtuti nii tühiselt temasse . ja issand ütleb , et ärge kartke , kui teie ihusid tapetakse . see on nüüd , ütleme , vaata , see on praegusel hetkel , vaata , milline tähtis selline teadmine . ära karda , kui su ihu tapetakse . ja sellepärast , et on niimoodi , et kui need su ihupäästjad tulevad praegusel hetkel , et me peame sulle süsti tegema , et me sind päästame , siis ütleb , ma ei karda seda asja . noh , ma mäletan sedasi , et kui abikaasa mul kunagi lõikas näppu või mis tal oli ja siis taheti kangesti ka seda tetanuse süsti teha . ja ta ütles , et ei ole vaja seda teha . ütles , et arst sai vihaseks lausa selle peale , et ta ei luba seda teha . ära sured , no elab siit sadik . ja aga noh , see on selline , et noh , et vaata , kui sul ei ole hirmu nagu selle koha pealt , vaata , see on selline , kallid , me ei pea tegelikult sedasi , teate , me elame siin selles maailmas , kus hirmutatakse , tehakse ja sellepärast ma ütlen , et me peame tegelikult saama selle julguse ja teadmise , kuidas käituda . ja tee täpselt seda , mida sulle vaim annab märku , ma ütlen sedasi , julgelt ütlen sedasi , kõige parem sinu ravi on ka Jumala vaim . mina ostsin eile , mis ma ostsin , seda granaatõunamahla terve pudeli , peaaegu jõin kõik ära . sest et sain niisuguse selguse , mul on vaja sedasi , ma pean oma verd tugevdama . ostsin , mõtlesin , selge , lähtsin poodi , vaatasin , mis on tumedam , loksutasin seda pudelit seal , ma ei tea , vahepeal müüjad juba vaatasid , mida ta neid loksutab seal , aga sest mul oli Jumala käest käsk , ma pean minema seda mahla jooma , tead . ja tead , ja teed seda lihtsasti ja täna tunnistan , et see aitas mind . ja see aitas mind . ja sellepärast on see niimoodi , et niimoodi me elame usuinimestena . ja sellepärast võta neid asju nii lihtsalt , et ära häbene neid vaimujuhtimisi ja sellepärast kiitus Jumalale , et Jumal on lihtsalt tegelikult aitamas meid kõiges , kui me tema käest abi otsime . ja issand ütlebki , et õnnis on see , kes temas ei kahtle , nagu Rist Johannesel oli vaja ütelda sedasi , et kuule , ära kahtle minus . ja sellepärast kallid , ja nüüd on niimoodi , et meie saame olla selle linna õnnistus , vaata , kus Jeesust vastu ei võetud , siis Jeesus ütles , et häda sellele linnale . meie saame Võru häda kõrvaldada , igaüks saab kõrvaldada oma paiga häda . mõtlen , et osad kõrvaldavad väga hästi neid oma paikades ja kohtades neid hädasid , et kus tegelikult on niimoodi , kus sina võtad vastu ja kiitus Jumalale kõigi nende paikade ees , kus võetakse tegelikult vastu , kus võetakse Jumala inimese vastu . Jumalal on nii täpne tegelikult arvepidamine , et kes võtab õige , saab õige inimese palga , kes võtab prohveti , kes võtab seal , ütleme , noh , et kõik need palgad tulevad selle alusel , mida sa vastu võtad . See võrdsustatakse kohe ja sellepärast kiitus Jumalale , et meie võime olla linna õnnistuseks ja seda just selle tõttu , et me oleme tegelikult väga siin issandat ootamas ja vastu võtmas . püha vaimu ei tohi pilgata . Vaata , see on tõsine hoiatus on selle koha pealt ja sellepärast ärme nii suhtu , sest et vaata , need vaimu asjad on olnud , kahjuks on olnud ka just kristlaste hulgas on olnud seda just niisugust püha vaimu põlastamist . Sest et noh , et ei mõisteta kõike püha vaimu väljavalamisi ja asju ja kõike tööd , aga kallid , Jumala sõna hoiatab selle eest . Hoiatus on selle eest , et kui sa oled ennast puhastanud ja kui su koda vaimulikus mõttes on just tühi , siis tulevad seitse kurjavat vaimu asemele ja sellepärast , kallid , ennem seda Jeesus räägib sedasi , et pühast vaimust , me peame tegelikult saama püha vaimu täis  siis ei ole mitte mingisugustel kurjadel vaimudel maad ega kohta sinna tulla . ja sellepärast , kallid , hoiatus on nüüd tänase kas või õhtu koha pealt selle sõnaga . see võib olla nii , et linnud nokivad selle naksti ära , see võib olla nii , et mingisugused muud mured tulevad peale , võtavad ka selle ära , aga see võib kanda head vilja , kui on hea põllumaa , kuhu see sisse läheb . ja
ja üks hoiatus on kohe järgmine, mida Jeesus ütleb, et halva seemne külvamine käib. See käib. Mitte ainult, et külvatakse head seemed, et ainult Jumala sõna kuulutatakse kaugel sellest. Seda halba seemet külvatakse kohutavalt palju. Inimeste magades tuleb kurat ja külvab. Nii kui magame jääd, tuleb ja külvab. Selles mõttes, ma mõtlen seda, et mitte, et sa nüüd öösel magadad, siis ta ainult külvab. Et kui sa vaimulikus mõttes ei ole tähelepanelik, ta lihtsalt külvab, kui sa ei ole valvel. Ja sellepärast on see nii, et need on tõsised sellised hoiatused, et niimoodi ei teeks. Et me ei teeks mõtte mingisuguseid mõtetud vandeid. Nii kui Herodes oli, tal sünnipäev, tütar tantsib ilusti. No, annan sulle, mis iganes tahad. Kas või pool kuningriiki. No, ema ütleb, et võtame Rist Johannese pea. Ja vaata, kui sa pillud niisugused sõnu, vaata, kui ei tohi niisugusesse lõksudesse minna, eriti on see kuningate lugu praegusel hetkel. Ja sellepärast, kust mina tean, nad mutku käivad, istuvad praegu kuskil koos, ühes kohas ja teises kohas ja noh, ütleme, türklased ja igasugused, kõik peavad oma vahel nõu. Mingisugused lepingud mutku sõlmitakse. Teate, need on ohtlikud hetked. Seal käib üks mingisugune selline kauplemine praegusel hetkel. Ja sellepärast on vaja kuningate ülemate pärast palvetada, mida nad kõik seal kokku lubanud on. Ega seda meile kohe ei räägita, mida nad seal kokku lubavad. Aga sellepärast, et need asjad on sellised, et juba sõna sai öeldud ja sellepärast sõna kutsub ülesse. Ja näed, ja nii, et Herodes oli tegelikult õnnetu, et ta Rist Johannese pea pidi maha võtma. Aga sõna oli antud ja ta pidi tegelikult sellepärast tegema selle asjaga teoks. Hoiatus on pimedate juhtide eest, hoiatus on variseride ja nende saduseride õpetuse aputaigne eest. Hoiatus on see, et sa oma hingele kahju ei teeks. Ja sellepärast on hoiatus on ka see koht, et kui sulle tundub, et siin on nii hea olla, et siis me tahaksime sellesse olukorda jääda. Meil ei ole sellist olukorda, kuhu me tahime seisma jääda. Sellepärast, et Jeesus oli muutmismäel oma jüngritega. Peetsus, teeme see kolm telki, kui issand sul selle vastu ei ole. Me näeme seda, et Jeesus mitte ei arutagi seda teemat. Tõetab, lähme siit minema ära, lähme siin alla. Seal on need sestunud ja seal on vaja aidata. Seal on tegelikult. Ja sellepärast, kallid, me ei tohi ka sellesse, noh, ütleme, mis meile nagu vahest meeldib, et me nagu sellesse jääme kuidagi kinni. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumala sõna hoiatab nii paljud asjad eest. Ma lasen kiiresti veel lõpuks mõne asja. Siin on nii, et ei suudeta seda langetõbist aidata seal, eks? Jeesus jälle ütleb, et usk on nõder, sellepärast ei saa. Sellega ei tule teisiti välja. Siin tuleb usus minna vastu vaenlasele. Seisame kuradile, tuleb usuga seista tegelikult vastu ja Jumalale tuleb alistuda. Suured ei pääse taeva riiki, peame olema kui lapsed. Ei tohi pahandusi korraldada siin selles maailmas ja eriti seda just Jumala laste hulgas. Ja veel kord ütlen selle 18 peatüksele hoiatus andestamatuse eest. See on üks kohutavamaid asju tegelikult, mis paljude inimeste tegelikult õnnistused ära röövib. Ja siis on öeldud, et need rikkad lähevad suure vaevaga, lähevad Jumala riiki. Õndsad on need vaimust vaesed. Nende päralt on taeva riik, on öeldud sedasi. Aga rikkad lähevad suure vaevaga. Ja ma ei mõtle ainult sedasi, et siin on nüüd selle rikkusega. Vaata, kui sa oled nii tark, siis sa selle suure vaevaga tegelikult ei mahu nagu sinna sisse. Ja kallid, ma ütlen üks hoiatus on veel. Teate, mis ma ütlen sedasi? Me issand on hea. Ja ma ütlen sedasi, issanda jaadus pahandab. Miks sa oled nii hea? Miks sa oled teisele nii hea? Miks sa oled sellele, kes tegi ühe tunni tööd? Miks sa talle maksad selle ühe teenari, nagu meie, kes me tegime päevatöö? Ja sellepärast, ja issand ütleb selle peale, et aga no, kas sa oled kade, et ma olen hea? Kallid, jäta meelde sedasi, ma hoiatan sind selle eest. Sa oled tulnud hea issanda juurde. Ma ütlen sedasi, siia kogudusse tulevad veel need inimesed, keda Jumal hakkab õnnistama. Ära sinna kadedaks mine. Ta õnnistab neid rohkem kui sind. Me peame olema selleks täitsa valmis. Sest et ta kohtleb neid niimoodi, ta võtab neid vastu, ta õnnistab neid. Aga me oleme kogu aeg siin olnud. Aga miks sa Jumal? Meil on nagu suurem õigus õnnistuste peale, sest me oleme nii palju aastaid juba usus olnud, Jumal sa pead õnnistama. Aga kes on tõb, et vaati ole? Ma hakkan kohe õnnistama neid. Ja sellepärast on niimoodi, et kes sa juba, me oleme nautinud siin, mõtlen, et ka tänagi neid inimesi, kes on olnud, me oleme nautinud teie õnnistusi, kes te olete tulnud issanda juurde. Aga mõtlen täna sedasi ka, et te peate ka nautima hakkama neid õnnistusi, kui teised tulevad issanda juurde. Sa näed, kuidas tegelikult issand hakkab õnnistama. Ja vaata, millised head tegelikult vajalikud hoiatused asjad, kui me neid teame, siis noh, me ei lähe kadedaks. Ja sellepärast issand hoiatab hoolimatuse eest.
et kui need tulevad, need kõrged kutsed, mis tulevad issanda käest, et pulma kutse, paljud ei taha pulma tulla. Hoiatus on selle koha pealt, et me ei oleks ilma pulma riideta ja sellepärast. Ja hoiatus on selle koha pealt, et me ei tunne püha kirja ja et me ei tunne Jumala väge. No ma ei hakka seda Mattiuse 23. Rääkimagi, no seal läheb veel lahti. Tõuseme ja oleme palves. Halleluja. Isa, me täname sind, et me oleme võinud täna olla sinu sõna juures. Ja Isa, ma tänan sind, et kes armastab hoiatust, see armastab teadlikkust, kes vihkab noomimist, see on juh, nii nagu õpetuse sõnades on öeldud. Isa, me täname sind, et sina avad meie kõrvad hoiatustega ja need on meile eluks. Isa, kiitus ja tänu sulle. Tänu sulle kõigi nende hoiatusmärkide eest, mis on läbi aegade. Tänu sulle selle hoiatusmärgi eest, mis on Soodomana siin selles maailmas. Tänu Jumalale, et need Soodoma liputõstjaid on praegusel hetkel palju ja sellepärast ärata sina kristlasi praegusel hetkel, et näe, jälle märgid üles pandud. Isa, kiitus ja tänu sulle, et me võime neid hoiatusi nagu märgata siin selles maailmas. Isa, kiitus ja tänu sulle. Isa, me täname sind, et sa oled täna püüdnud meid äratada nagu tähele panema neid asju. Isa, me tahame hoolida sinu nõuannetest ja sinu noomimistest. Ja Isa, me täname sind, et see on tegelikult meile päästeks ja õnnistuseks. Isa, kiitus ja tänu sulle. Isa, me tahame hoolida sinu tundmisest. Me tahame tunda sind, me tahame kõikjal näha sind. Isa, kiitus ja tänu sulle, et me võime praegusel hetkel teha neid otsused, et me tahame lasta ennast sinul hoiatada. Me ei taha, Isa, sulle teha vastu oksa. Me ei ole sellised, kes me lihtsalt jonnime sinuga, vaid et Issand, me täname sind, et me võime hoopis paluda, et Issand, me tahame olla rohkem sinu sarnased. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Ja me täname sind, Issand, et sa oled tänasel õhtul need hoiatused meile ütelnud. Isa, kiitus ja tänu sulle. Need on meile kasuks ja õnnistuseks. Isa, tänu sulle. Tänu sulle, et me võime praegusel hetkel õnnistada meie lapsi ka ja lapse lapsi ja aita meid nende õigete asjadega juba varakult hoiatada. Isa, tänu sulle. Isa, me palume veel kord praegusel hetkel, et meeleparandus võiks olla meie endi eludes, meie laste eludes, meie kogu riigi ja rahva elus. Isa, me palume seda, et sellel suvel sünniksid veel asjad õigel ajal, et kus me saame sinu ette tulla meelt parandama. Isa, ma palun ka, et pane seda ajagraafikut. Sa näed, vahest me mõtleme niimoodi, et on suvi ja on sügis ja siis ei saa meelt parandada ja siis ei saa meelt parandada, sellepärast, et siis on seda vaja teha ja siis me ootame seda õndsat aega, millal me meelt parandame. Isa, me palume seda, et põhjusta sina meile sellel suvel see aeg, kus me parandame lihtsalt meelt sinu ees. Ja see ei ole sõltuvuses mingisugustest töödestega kalendritest, vaid Jumal sellest sinu kalendrist. Isa, me palume seda, et pläkita see meeleparanduse vaim, et me võiksime olla puhtad ja pühad ja et me võiksime olla õnnistuseks siin sellel maal. Isa, ma palun seda kogu meie maa usklikkonnale. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Me täname sind, Jumal, et sina kuuled palveid. Isa, kiitus ja tänu sulle. Ja aita meid siis teha neid otsuseid, kus me suunda muudame ja kus me asju korraldame ja et me võiksime näha seda rõõmu tegelikult, mida sina, Jumal, siis vallandad siin sellel maal, kui sina oled siin tegutsemas. Isa, kiitus ja tänu sulle Jeesuse nimel. Amen.